Na ase ebunge ya Bonchari kobua mono chinsemo chia Riana gose chinsemo chia Riana gose ward ya one ya Riana ase ekenyoro kia Bogita rituko ria rero nigo eng'ana egoichana yanyara koba gokoreka gegochio magega ye chio chikagera koba chioboibi gotoka ase omochie oyomo ime ye chinsemo echio. Egento kierera abamenyi be chinsemo echio babwate ekerianda egetindi goika ase omochie oywo na gosaria enibo ye chibesa chinyinge, korende omochifu bwe chinsemo echio nigo anyare koba gakoboria Abakenya mbakoira richiko ase amaboko abo, batige eserekari enyare koba egokora emeremo yaye boikeranu. Ase amarieta nkorokwa Mark Bosire Oibaki, inche nomokaachi iga iga Bogita Sub-location, Kianda Location, ase obweng'e omogaka okorokwa James Bosire, nigo ankonetie chibesa elifu mia moja hamsini na tatu, akamanya kong'aina ng'a nkong'irere omwana Canada. Ekeene ki'amang'ana ekere namate chibesa echi akamanya kobwata aka akang'onchokera ng'a timwati chibesa. Ase obweng'e, ekeene pi ontakairi, nagerire yogerire ting'ira omwana esukuru, nabwate eplan ya okoira omwana esukuru, ekeene pi omwana isiko amberete. Inee! Aki eserekari mombwatisie? Nagogitera esosera moche onyankore omachabe, yaani rituko ta ria jumapili tarehe ine, onchete koboka mambia nkanyora eng'ombe yane taiyo emwamu ee. Bono ngoika kokura ngakura ngure amate egacha egatobwatia, ekero yambwatia kondigisi, ng'ombe eyio techieti gotoka. Etatoka mpaka bono igo omoibi omong'ao obwatirwe, yabeire nere oibete. Gaki abagambi motarabachi motobwatisia. Amarieta enkorokwa Priscilla Osebe Nyabaru, bono ere omochabe, igo ng'ibeire eng'ombe yane yarenge Nyasamu, ngochia koboka mambia kanya eng'ombe yane yachire, bono nachire korigia eng'ombe eywo, naigetire ase omoibigete nere obwatetwe, bono eng'ombe eywo yamborire pi. Ekenyoro monyare gotokonya, na abagambi na abagambi baito batokonye. Emiasi yaito ndiana, omonto naye otonyarire gotoibera chiombe, eng'ombe eyemo yatogete igoro. Nainche ase aye tore ang'e na nka abwo, omogambi nagete ekura twachire iga iga, gaki togokira eserekari gaki abanto abwo bareme batakobatwa batebie abande. Ase omoibi ogotoibera omenyete aa ogorete aa. Bono buna naika aa, nainche buna omochairman bwe eriana riana ward, intwe nakanire moibi intwe tokamenya nere, monche aria akanete mapema. Mimi ni Edward Mwenda, mimi ni chief Riana location. Riana location iko na two sub locations, Nyamwari sub location na Buta sub location. Eh, leo tumekuja hapa Matuan eh, juu ya ng'ombe ziliibiwa eh, ng'ombe moja ikapati, ng'ombe mbili zikapatikana hapa upande.